Ripengrang, mingsa golpotna A·chik a·songo janggi tangani aro tangdoani, mai dake man·cha tangdoa, an·ching 2000 bilsi dipat, 2010, 15, 20, da·o 24. Uno manderangni janggi tangani songadam nokadamo. Da·ode skangni nok gita ong·jajok. Nok cement chirikgiparara pakka nok rara ong·aha. Iarang maini a·sel. Ian dingtang dingtang government-ni dakchakani a·selma, ma maiba society-ni a·selma, ma songo noko ge·a gamani a·selma. Angni agana sikanide manderang songadamo nokadamo bolam bite ge·anichi bilongen update ong·a. Ia ge·a gamanichi da·o dingtang mancha guerangko ge·e game pala simanichi bang·a janggi tanganirang tangdona gita man·a. Gue dongjagenchim ong·ode manderang indakpilede update ong·na man·jachim songadam nokadamo. Gue damsako lak lak palna man·anichi, lakko skango hajarko rim·ekna man·gijapaba, da songadam nokpitipo rim·ekna gita man·aha aro tangka bigalko nikaha. Skangde indimasik lak lakko, hajalko nikna gita bilongen neng·achim. Indiba mingsa ian Nokgipani chol aro gisik on·anichi, bolam biteko pale cha·na gita mandena patianichi, indakgipa gamjinrangko an·chingna on·anichi, dingtang mancha A·chik a·songo janggi tanganiba tangdoaha. Aro kangalgipa manderangba uamango daknap ka·naproroeming noktangtangko, nokdangtangko, family-ko dal·atna aro namruroatna gita man·ruroaha. Uni gimin da·ode bang·a manderangan guena aro dingtang dingtang baganrangko je dake anaros, komila, lechu aro dingtang dingtang ge·a gamanirang, bolam biterang bang·a. Indiba uarangna bate an·chingni guerangon dingtanganiko man·bata. Rabalba ong·bo, totsako lak 2 ba lak 1 jana agre man·ja. Indiba guede bata gadangona bate gadangbata. Aro guekode bimchipaniba koma. Ia gueko bimchipanide bilsi 3 bilsi 4san bimchipna gita nangbataia. Uni ja·manode ua gue indake mande batangjokode bimchipani komanga. Aro pala uni somoioba uko palna gitaba altua. An·tang akgija palatnanoba, an·tang ake hajira on·e akatainanoba altusranga. Indiba dingtang dingtang baganrang, jekai chapat, rabal, ian daprangni bilongen julum ka·e cha·gipa ata, aro baganni malik ata. 50-50%. Aro ka·e cha·gipa bilongen julum ong·a. Indiba bagan an·chingni guede indake ong·ja. Ada sanibani songrango rabalo indakpile janggi tanggen. Indiba chinga nokbitipo songadamode gue jana agrede janggi tanganiko bilongen neng·nike nika. Altu man·cha guede, da·oba angaba guekon ge·enga. Aro guenan bagan ong·enga. Nibo. Indiba angade noknan dakade ru·utkuja. Bilsi 8 bilsi 9 ong·jok. Aro angni jakmaba nangbengjok. Angni jakmaba nangbengjok. Indake bang·a bilsi nangjaro. Indiba gipinrangde ada bilsi 2 bilsi 3 cha·na man·aba donga. Indiba kuna rokom mo. Indiba guede jinsalo cha·bana man·gen. Unode dingtang roroba gnok. Dingtang roroba gnok aro bitchil man·roroba gnok. Uni gimin janggi tangani bilongen ta·raka, nambatgipa nokdangko rikroroeming, namnamgipa skulrango bi·sarangko poraiatroroeming, dingtangna gita man·a. Uni gimin na·songara mai dakgipa cholko ka·e janggi tangani altubate nika. Anga tande guekon altubate nika, ge·a gamanio, pala simanio, aro songadam nokbitipo janggi tanganio update ong·bate nika. Iakosan angni aganatanide, pilakkon mitela, chakchike nisoanina, bye bye. Na·simangba, na·songni janggi tangani chol mai dakgipa altubata, comment ka·e aganatpachina, pilakkon aganan baksa, angni ku·paten baksa, pilakkon mitela, bye bye.